gua lu. Untungan Nenong aja nggak diomongin sama gua lu. Ini yang semalam jadi sunan tah? Je, bukan torek. Itu yang jadi dukun Cirebon. Gue dibilang jadi sunan tapi setelan gue kayak dukun sial. Nggak pakai tawa gue lu. Senang lu sama gue lu, sial. Keuntungan Lenong 2 juta giran motor kehilangan ngadu ke gua. Tuh Bang Hendrik yang punya kembangan sampai aduh. Dik. Makasih Bang Hendrik. Iya, tuh. Ya. Siap abangku. Oh iya abangku. Nah, ini dari channelnya Ali Bewok. Bang Surya. Bang Dodo tahu si Surya? Nggak kelihatan. Ye, bule orangnya dia mah. Paranin, Dok. Paranin. Alhamdulillah belum dari Polres nih. Iya, mulai liatin aja. Ada Bang Jali. Sampai di mau hobi sama Lenong. Kemarin gue main di Curug sampai dia. Gara-gara lu ini gue jadi dukun sial. Dukun jadi wali jadi dukun gue. Dukun motornya hilang. Orang mah kalau motor hilang ngomong sama gue. Oh. Kagak. Ya. Sebelum tengok pandai kawannya mokir pendapat selaku kan. Capek. Sisa 4 panggung lagi beloman. Cukup. Rasanya Matroning punya permainan. Hari ini tengok pandai kawannya. Giran gua nggak ada bekram jadah. Iya. Bongkar sabutannya cabang hubungin rumah tangganya. Malam ini bongkar bukan menjadi jiwa penyamun. Duduk menjadi seorang keamanan, Dok. Tenteng. Enteng. Memang menjadi seorang keamanan dikatakan enteng-enteng berat. Beratnya. Beratnya kalau terima tamu datangnya tengah malam, Dok. Entengnya. Entengnya kalau dapat gaji tiap bulan tepuk 3 juta, Dok. Remjada. Ah, baik di hari. Sebelum tengok majikan, ah bongkar mau periksa pendapat bagaimana jadinya. Cukup malam ini bongkar nggak ada yang kurang. Tunggu Pak Centeng bagaimana kabarnya. Gua keluar dia masuk. Oh, mau tungguin aja di sini. Bang. Bang. Halo, Teng. Wih lah, met kawan waring golok lo. Sial. Tuh, Bang Maman. Oh iya Bang Maman itu sampai. Bang. Banyak-banyak terima kasih. Ya. Bang Maman sampai. Bang Maman dari Rawa Burung sampai itu. Jauh-jauh sampai. Iya, dia merong hobi Leno. Matrondeng. Siap abangku. Bila. Lu jangan enak makan tidur. Karena kita duduk menjadi seorang keamanan. Betul. Merasa tanggung jawab. Udah pasti. Memang kita cutinya 2 minggu. Nyatanya sebulan belum sampai di rumah tangganya juragan. Gue juga bingung mau balik juga. Kenapa bingungnya lu? Bini gue ngomong katanya 7 bulan mau lahiran. 7 bulan mau lahiran? Sebenarnya bunting udah 9 bulan. Iya. Tapi percuma asal pulang minta Buah-buahan mulu kata gua. Oh, biasanya orang bunting maunya yang asem-asem. Iya, gua juga bingung punya pimpinan motornya hilang lagi. Hilang. Hilang semalam. Nggak apa-apa. Anggap aja motor mah tumbal. Padahal motornya dibawa sama cokek kata gua. Waduh, bisa jadi. Sekarang begini, Mat Ronden. Iya, Bangku siap. Ayo, lu jangan lama di rumah tangga gua. Maksud abang? Tengok majikan bagaimana kabarnya. Oh, hari ini. Ayo, berangkat. Akewang pada kelingan Nutaka warung pojok di akhirat hitung-hitung kenal pura-pura mata miring duh ada padahal hati tertarik demenan warung kopi di akhirat hitung-hitung kenal. Aduh deng deng mie rebusan, aduh kopi neng hitung-hitung pelayane, pura-pura mata melirik duh padahal hati tertarik duh abang warung pojok yang pirang hitung-hitung kenangan. Pura-pura mata melirik duh kakak padahal hati tertarik duh mak warung pojok yang bilang hitung-hitung ke aduh deng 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 aduh bukeke aduh enak. Aduh deng deng deng. Ya ilah ilah bang, lemes amat saya, ada yang bagi duit ini. Alhamdulillah. Gede bet lagi Bang Uki. Ada 16.000. Tambahin apa? Hah? Tambahin. Tambahin? Nah, iya. Lo kan apa bang gitu kudu ditambahin. Lah kan orangnya serea-rea ini. Orangnya serea-rea. Saya pegang dulu dia. Takut diambil Uki. Kantor. Oh ditambahin. Sampai yang nambahin. Ini Bang Ipul. Berapa tambahannya? Tambahannya 20.000 bang. Nyari lagi tambahnya. Oh nyari lagi. Nah, iya. Mang Baba mau Baba? Mana? Baba mau. Mau. Ntar kalau mau saya pintain sama Bang Jack. Gak mau. Ilah pakai duit segini dipinta pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya tadi banget saya ngomong alhamdulillah. Ya jangan disikat-sikat, alhamdulillah. Buset, ya ilah ilah. Iya saya namanya orang begawe, orang kerja. Iya. Di rumah dunungan. Dunungan. Ya kalau kata saya mah bang dunungan, kalau orang kata sini mah majikan. Oh dikerja di rumah majikan. Iya saya jadi pembantu bang. Jadi pembantu. Iya udah lama, udah 13 tahun. Bukan pembantu kali. Habis ART. Itu mah bang singkatan orang kaya namanya. Lah kan kita mah orang susah. Idi loh, idi. Ngapa? Ini ngomong-ngomong pas giliran saya nonton orang pada kemana ini bang? Lah itu yang di depan bukan orang. Lah? Di depan bukan orang. Alhamdulillah ini panitia banyak buat masih ya siapa pada komplit bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berita kehilangan. Iya. Ada nih, ada berita kehilangan nih. Gue demen. Mohon perhatian, berita kehilangan telah hilang satu orang. Nah ini nih dengerin Pak nih, ada yang kehilangan nih. Iya, berjenis kelamin kadang-kadang. Nah, kadang-kadang nih laki apa perempuan nih, saya bingung nih Bang. Kadang-kadang laki, kadang-kadang perempuan. Nah ini perempuan nih cakep nih kayak saya nih. Dengan ciri-ciri menggunakan kaos hitam. Dah lu kaos hitam. Iya. Terus kaos hitam pun saya Bang. Pakai rok merah. Buset, matanya kotok kali pakai rok merah. Bagi yang menemukan tolong pulangin ke pohon sengon. Buset, dia kata gua kuntilanak kali. Orang PA itu namanya. Ilaha illallah. Alhamdulillah biar kata PA juga Bang, saya kerja. Saya kerja udah ada dewekan. Kerja di mana? Di rumah juragan saya, Juragan Acong. Oh, Juragan Acong. Iya, orangnya ganteng, mana lah, ilah ilah cakep banget dia mah. Bukan di rumah juragan, juragannya bukannya janda. Idi juragan janda, bagaimana judulnya sih Bang? Juragan janda. Juragannya janda, anaknya dua lah, satu laki, satu perempuan. Oh, juragannya janda, laki satu, perempuan satu. Iya. Iya kali Bang yang begitu, saya juga kemarin lupa-lupa ingat kan saya amnesia Bang. Busrak deh, amnesia, bodong. Ya. Saya makan orang bisa nyebut amnesia Bang. Lah itu apa? Lah punya gue lu ambil. Aduh. PA lantas lah, ah ya Allah. Alhamdulillah, gimana namanya orang kerja, biar kata begini-gini saya kerja punya laki, orang ada dewekan laki saya nih. Kalau kata tidur, belum, kalau belum bangun, kalau pantat matahari belum ngerojokin pantatnya belum juga bangun, laki PA namanya itu. Ya, saking keenakan kali. Nggak tahu saya juga bingung. Ya alhamdulillah bagian begini juga saya rumah juragan saya emang orang paling kaya ini di kawasan Pakojan. Siapa namanya? Ya juragan saya. Iya. Ya, saya juga lupa-lupa ingat orang namanya Amesia. Bukan Sarboa. Ini Sarboa. Tengah pempongannya. Iset, bagi di saya kali ya. Aduh, alhamdulillah. Lah iya dong, ini pada kemana orang? Hilang. Ini siapa yang hilang kan gue punya laki buluk bener rumahnya Bang. Jangan sembarangan buluk, bukan sembarang buluk. Entah anu Bang. Biar buruk juga buluk. Buset, ya kata buluk emang biar kata buluk. Biar kata jelek-jelek begini Bang, laki saya. Bodong. Ya. Gue ngapa jadi manggilnya bodong sih? Lah emang, lah kan bini lu memang bodong. Iya, kadang-kadang yang kelihatan timbang pusernya doang. Iya, laki mah Bang, biar kata saya. Bang, iya. Ini bini saya mau dijual berapa juga udah kagak laku. Ah, kagak laku. Set, abang suka ngomong bini kagak laku. Lah mau dijual kemana surat-suratnya kagak? Surat-suratnya kagak bagaimana sih Bang? Lah yang namanya barang bodong mah gak ada suratnya. Iya, lo kata siapa Bang? Lah namanya kayak bodong. Bodong juga orangnya Bang, tapi elegannya Bang ngerasain. Enak juga sih kadang-kadang. Abang kalau saya uleg, abang siang malam meremelek. Ini najis. Ini pakai najis. Emang iya. Gua apa Bang dinajis-najisin? Gua menajis banget digoyangin sama lu. Lah kemarin abang minta. Itu gua terpaksa. Ya subuh-subuh abang ngakepin Neng. Idih. Emang gua mah gua kirain lu namanya, gua main tubruk aja, nggak taunya si bodoh. Abang jangan begitu Bang. Asal biar kayak gini. Ini lu lagi modelan apa dandan begini pakai segala rambut dimerah-merahin. Lah bukan dimerah-merahin Bang, emang udah dari sononya Neng rambutnya begini. Pakai rok-rok. Masa Allah dong, ini rok nyambeng di jemuran siapa? Lah kan abang yang beli, nama saya abang lupa. Ini najong, lah gua mau beliin lu rok. Kemarin kan lu minta celana bola. Buset abang. Lah emang sih. Lah saya ya. Kemarin minta bukan minta celana bola Bang, abang salam beliin. Salam beliin bagaimana? Abang kan saya minta kemarin minta kebaya. Iya. Entah anu abang beliinnya celana bola. Ya emang yang gue inget lu laki. Buset. PA kali laki gue ya. Laduh, lagi berdiri, kakinya ada tiga. Emang laki kakinya ada tiga, Pak? Ah? Pulang dari ke gagang pacul kali itu Mi ya. Bisa jadi itu nyelap di situ. Ya Bang, biar kayak gini juga. Tapi gua kagak nyesel punya bini lu dong. Nggak nyeselnya ngapa Bang? Kalau nyambel pedes. Iya kayak tetangga sebelah Bang. Ngapa? Kalau tangga saya kalau ngomong orang nyerocos be, orang ada berhenti-berhentinya. Iya. Ya kalau saya minta beli TV sama abang, tetangga ngomel mulu ngomel. Jadi kalau gue beliin lu TV, tetangga ngomel. Iya. Ya dia minta dibeliin TV juga kali. Bukan minta beliin, sirik namanya bang. Kalau orang sirik ya pikirnya dengki. Oh begitu. Ya makanya abang jadi laki jangan suka sirik. Ora gue mah. Ya abang kadang kalau bini begini abang sirik sama yang cakep. Lah kadang-kadang. Wah elah. Ya gue mah ini gue mah minta sama bang si Uki ya ilaha iloki. Ngapa? Oke. Nah, awas, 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 minggir. Bang Uki capek. Saya meminta lagu. Emang lu bisa nyanyi? Nah, sedikit mah ada kali. Saya mah kali kalau Bang Uki yang Bodong, orang kalau udah tua mah kuburan, pikirin dong, jangan nyanyi baik. Lah kuburan Bang, ontong pakai dipikirin Bang. Orang kalau udah tua belajar ngaji biar rajin. Terus? Belajar, bukan sholat nggak usah pakai belajar, sholat biar rajin. Saya mah Bang udah tiap hari jungkang, jungking, jungkang, jungking, sampai nggak ada menit-menitnya Bang saya jungking mulu. Nih laki mau usaha kemana-kemana, doain biar dilindungin. Lah kemarin abang saya doain kapan laki gue mati. Oh, lu doain laki biar bener lah. Lah kan kalau laki mati Bang saya bisa kawin lagi. Mau mampus lu. Gila. Emang masih ada yang mau sama lu? Buset kemarin Bang saya liwat sono orang no lihat Ciledug saya digila-gilain orang. Oh digila-gilain, lu cakep begitu? Ya pokoknya pas saya turun dari mobil, ih gila tuh orang katanya, gila. Cakep lu berarti. Cakep dari mana orang saya digila-gilain orang? Orang kalau kagak gila, ngilain mah lu berarti nggak cakep. Ini mah lu gila-gilain sih lu cakep berarti. Orang saya dandanan begini pas turun dari mobil itu orang gila kali ya begitu. Ya cakep. Laki bego kali ya. Lah? Emang apa? Laki yang begini bego. Lah gua mah bangga punya bini cakep. Bini gua cakep banget noh. Abang mau sama saya? Oh gak aja bang ya. Ini jangan gondeng. Mau. Bang nyotan saya mah cakep daripada nyotan bini abang. Jangan mau bang, ngadu pedang sama dia mah. Iya Allah. Hah? Buset, oh, bukan setengah mati bang, saya boleh nemu di kantong kresek, saya buka-buka kirain mah duit, taruh-taruhnya dia. Set laki yang begitu mau mati. Bang, kalau punya bini kayak saya mah abang enak. Abang mau pacaran, abang mau kawin lagi, saya persilakan. Iya. Saya suruh, saya bagiannya, saya antepin. Apalagi abang udah punya bini muda yang lebih cakep. Redo abang loh. Tinggal pergi ngojek kemana tidur sama saya mah girang. Redo loh. Redo saya mah. Lu redo, gua kagak. Buset, bini gua bisa bunting sama lu. Ya, buset, lah kagak bang, kan saya sama-sama perempuan. Ya mau mampus kali mah. Ya elah. Lu enak, gua yang capek. Yang kita ngibur dulu ya. Ayo, no abang ada RT Mai masih ada? RT Mai, RT Panjang, masih ada. RT Didi, kita ngibur aja kali gue bisa nyanyi. Boleh. Gue mau nyanyi juga asal-asalan aja. Ya udah nyanyi lo. Ini. Abang bisa nyanyi. Emang? Hah? Bisa. Aa Uki. Ya ilah Aa. Ilah. Biasanya lu manggilnya Uwa. Kalau sinden mah bang duduknya juga begini tuh. Idi. Tuh anjay. Oh cakep. Ini kudu rapet. Kudu rapet. Biar nggak kentut. Iya, Bang Oki. Iya. Saya mau nyanyi, kendangin ya Bang. Tapuin Bang bodong. Hah? Bodong tapuh. Ya kagak. Alhamdulillah. Ayo. Udah mau bupe pagi no, Bang. Yang mumpung ada masih ada orang, panggil aja. Iya. Siapa kayak lu panggilin? Buset. Lagu apa tuh ditanya? Lagu apa aja yang penting saya ngucap apa ngendangin ya. Ilah. Hebat bener bodong dah. Ayo. Woi. Sembarangan lu banyak orang di sini. Nyanyi Bang, nyanyi. Lu nyanyi sih nyanyi lu di situ. Bukannya Bang, emang nadanya segitu. Ada juga kalau itu lagu Panondari. Iya. Kalau lagu Panondari mah nya nggak begitu. Bagaimana coba? Coba Bang nyanyi. Oh enggak. Udah. Ntar gue jadi artis. Usah lo Bang. Kemarin saya di sono udah jadi artis ibu kota. Ibu kota, bapak kotanya nggak ngikut? Nggak ngikut pisan. Emang apa itu dia? Orang dia ketinggalan sama saya. Ajak orang. Ayo Bang. Panondari RT Mai. Ba RT Mai anu mana? Panondari ngabojong nunggulis wanti-wanti RT Panjang. Pak RT Panjang. Ditilik gigir lagi harap di Malaysia. Anjing bodoh, suara lu enak dong. Pak RT panjang. Asalali asalali PT panjang anu bangga. Pak RT panjang anu mana anu mana. Oh no ada. Pak RT main. Ditilik ikir lagi diharap di Malaysia dari asalali asalali. Rasa kudu beli-belinya di mana Pak RT panjang. No, di depan ada tukang bakso di depan. Hari kadion. Yang mana? PT panjang. Nah itu dong. Itu dong paranin dong. Saat itu dong paranin dong. Ayo siapa lagi? Pak RT Mai masih ada. Eta Pak RT Mai bodok. Pak RT Mai. Asik. Pak Dewan. Bapak Dewan RT Mai. Anu mana Pak Dewan Mai. Itu ada. Anu mana ya Allah ya Allah Ya ilaha illallah. Anu mana Pak RT Mai anu bagus anu kasih. Pak RT Mai. Rambut panjang cemara panjang di petang di Pulau Jawa. Jauh. Rambut panjang cemara panjang di petang di Pulau Jawa. Pak RT Mai anu kasih anu bangga. Pak RT panjang. Sampai kapan tidur di ranjang satu bantal dua kepala dua lagi. Orang muat. Orang muat. Pala lu gede bodong. Pak RT Mai anu bagus. Asik. Iya, alhamdulillah Pak RT Mai. Asik. Pak RT Mai anu mana RT Mai paling kasih. Siapa lagi Pak RT Didi, di mana adanya Pak RT Didi? Pak RT Didi yang mana dong? Anu Bang Jack yang punya soto ada. Bang Jack mana Bang Jack? Kadian Pak RT Mai. Pak RT Mai. Tilik lagi harus di Malaysia di oleh Pak RT panjang. Alhamdulillah. Iya. Iya nih Bang. Alhamdulillah dong. Kita ngucapin terima kasih itu tadi Bapak Dewan Mai, Pak Bapak RT Dewan panjang. Mai. Iya. Naruh cucian jangan di ember, kalau taruh di ember mentakan jadi basah. Terus Pak Dewan Mai tadi yang udah nyawer sama tadi atau lagi siapa? Pak RT panjang. Pak RT panjang, kita doain semoga rezeki tambah berkah. Amin. Pokoknya kita kalau kerja di rumah juragan ini mah wah ilah dong. Apa ini juragan kita emang orang kaya bat apa dia? Ih, dia makan comel banget dong. Iya, comel pagi mana sih Bang? Ngomel mulu ngomel. Loh kagak, kemarin saya udah diomelin, malah saya kemarin dikasih duit sama juragan. Iya, sama lu mah sayang, sama gua mah kagak. Emang abang be kali ngajak salah sama juragan. Mana pernah gua salah sama juragan. Lah abang apa ngelitir aja sih Bang? Ya namanya gua mah, gua mau ngapain kan terserah gua. Wah ilaha ilah Bang, juragan kita mah Bang orang paling cakep. Dong. Ya kadang-kadang juragan kalau lagi ya ini ngomelin ya ilaha ilah. Dong. Ya ah. Bagian emang juragan PA, emang bagian PA dia mau ngomong apa kek? Ya. Lu ya, Bu. Oh, dari tadi gua udah bilang. Iya, Bu. Iya. Maaf juragan, ya. Apa sih, Bu? Terus ngomong. Katain CPA. Eh kesadis emang ngatain ibu kan cakep gitu, Bu. Tadi ngatain saya PA. No, Diana, Bu. Ya ilah, ilah, bukannya saya. Heh. Kurang ajar lu punya mulut. Gak pernah disekolahin. Ilah, ya ilah nih, Bu, nih, ibu orang percaya dah, orang percaya, ibu orang percaya sama dia. Coba deketin ngomong. Jangan saya mulu dia bilang Kalau diomelin dibolak dibalik. Galak, curang. Bu, sini ibu saya bisikin. Yuk ilah, ilah. Nah Bu, dia tadi kerjanya tuh ngelantur mulu, Bu. Ya, Lu kan berdua kenal nasi putih di rumah gua. Iya bener. Lu tadi di jalanan dikupiak sama mama gua dibawa ke sini. Iya. Kalau nggak pada punya otak. Emang dasar bego ini dia dong. Kalau ngomong suka benar. Galak bener goblok dong. Potongan kayak begitu, apa modelnya kayak gitu? Ih cakep ya kayak artis ibu kota ya Bu ya. Kata gue si Adit tadi di belakang. Ya Allah, si Adit. Adit bocah mana Bu? Iya udah awarahum dia. Innalillahi awarahum wara almarhum. Saya mah kaya bebas mau ngomong apa juga. Iya bener sih, orang kaya mau ngomong apa aja udah enak. Kalau orang susah mah disalahin mulu. Saya mah makan aja fried chicken. Buset, orang mau bubikan walaupun orang kaya nggak ada yang makan fried chicken, nggak ada Bu, nggak ada. Elah. Orang kaya ngomong apa? Saya juga kalau pagi makannya Holland Bakery. Wa ilaha ilah. Apa dikata dong? Bakri. Ilaha ilah Bu, orang begitu-gitu amat kali Bu. Si Bakri. Iya, orang-orang di Holland Bakri nggak ngomongnya ya udah mentang-mentang kaya. Gua punya majikan begini, saking aja dudungan gua. Kalau kata bukan, ilaha ilah. It piles, iles. Enggak Bu, saya enggak. Ya ya. Maaf Bu, ya Allah, kenceng banget tulak pinggangnya. Mama. Ontong pakai di mama, telan-telan aja. Tadi masa dikatain sama dia, katanya kita kayak boleh ngepet. Ya. Ya, bisa Anda. Yang benar lu ngomong begitu? Iya, terus mama dikatain, Hah? Katanya mama pensiunan jablay. Kata dia itu kata. Oh, kata lu gitu. Hah? Iya, emang gara-gara lu juga. Lemes amat lu. Kagak Bu, tadi ibu saya bilang, ibu orang lemes. Iya. Emang dia Bu? Bukan Bu, enggak saya. Ibu mempercaya be sama anaknya sih. Kata siapa gua turunan jablay? Nih kata dia nih, nih kata dia nih, nih. La ilaha illallah. Ih, ilah. Ini gara-gara lu juga sih. Laki orang mas nyadah lu. Ih. Apa nih? Tadi dicium-cium sama dia. Apa? Ya, no dicium sama dia, makan lu. Anak gua diciumin mak lo, emang anak gua dagangan. Ah, iya Bu, emang iya Bu, beneran Bu. Bener Bu, bener. Emang anak gua apaan dicium-ciumin? Hah? Emang anak gua ikan asin? Emang Bu, iya emang. Belain gua apa dong? Sial banget lu. Man dikit doang. Apaan dikit? Dikit doang. Hah? Apa yang dikit? Apa yang dicium anak gua sama lu? Hah? Emang lu gak ada pelajarannya lu? Hah? Lu juga sama lagi lu. Enak banget dong. Mama tuh BH mama dipakai sama dia tuh. Pantesan BH gua kagak ada satu. Hah? BH gua lu pakai BH warna apa? BH gua coba lihat. Warna hitam Bu, Bu, warna hitam. BH gua mana tuh gua cari nggak ada. Warna hitam Bu. Mana dia? Saya mau boleh mungut tadi Bu. Pantesan BH gua kurang satu. Emang dia nih dong. Biang keroknya dong. Kalau ketemu di mana-mana gue cium. Neng kalau ngadu jangan yang kagak-kagak Neng. Tuh celana yang dipakai sama dia punya Bang Acong. Orang. Buka nggak? Buka nggak celana anak gua tuh? Ya buset. Buka nggak? Weh, Buka. sembarangan baik. Lu buka nggak? La ilaha illallah. Jangan. Kalau kata gua buka, buka. Buka. Buset dong. Buka. Lu buka nggak? Perabotan gua dong. Iya, buka. Buka. Gua dong. Perabotan gua. Makanya jadi laki sama bini nih jangan sama orang lain, selingkuh mulu sih. Lah kan gua sayang banget sama lu. Pakai sempak mama. Kagak. Buka, Bu, buka. Ibu mau pakai bekas dia? Buka. Lu buka nggak? Lu buka nggak? Ibu mau dibuka, Bu? Buka nggak? Nah, iyalah, Bu. Buka. Ini tuh anu saya kelihatan. Kak. Ya Allah, ya elah. Ini sih lagi, ya elah. Elah, ayo. Mau ngapa jadi sengsara amat ya? Pantesan tadi kita mau makan gak ada sendok, itu di tangan dia sendoknya dibengkok-bengkok. Ya elah, gak ada sendok lagi nih. Ini memang udah dari sononya. Abis perabotan gua beli ya. Baru satu ini mah, Bu. Ini. Yang belum? Yang belum ada di ini sama laki saya. Sama laki saya di kandang tadi. Masa tadi Nang di Apalagi? Ya ilaha illallah. Itil gua. Ya. Ya ilah. Juragan. Oh, nu ketinggalan. Iba, ya ilah lo juragan. Pala lu sampah mulu dong. Nih gua dengerin dari dalam berisik-berisik ada apa nih? Si Bodong nih. Tuh tadi si Neng, saya disarain nyuli sempak. Tadi bini gua lu katain jablay. Ah, Nih dia juragan dia nih. Nih, ini laki saya nih. Nih, tuh. Emang yang mana jablay? Mama, emang bener mama dikatain jablay. Emang papa mau makan-makan badannya gemuk banget. Papa kena gula. Ya. Ya. Enggak sih. Tuan, nyonya. Kalau papa kena gula nyari ganti lagi. Nyari apaan? Nyari ganti. tuh? Nyari ganti. Iya. Lu kita HP apa? Casing HP. Kalau udah kena gula mah bisa bangun. Bangun apanya? Ya anunya. Kalau ngomong sembarangan aja kalau ngomong lu. Lah kalau kena gula, Apa sayang? Pengen jalan-jalan, pengen beli sempak menyala. Hai. Apa? Pengen beli sempak menyala. Sempak menyala. Emang ada sempak menyala? Iya. Sama itu ada barongsai. Kan ada barongsai dia. Apa itu? Udah kayak barongsai. Tuh ada tamu kali. Coba lihat. Udah sana lihat dulu ke depan. Saya laporin dulu ya. Juragan, Apa dah? ada abang genteng. Abang Tukang genteng. Centeng. Hah? Centeng. Ya, itu saya mah nggak bisa ngomong centeng. Nah, itu itu. bisa. Emang saya kata apa? Genteng. Lah yang ngomong barusan. Saya ya. Lah itu sih. Ya. Pembantu yang begini kurang ajar bener nih ya. Masuk. Pak Centeng. Aduh, dari mana aja nih, Bang? Ini jam segini baru sampai. Ayo Pak Centeng disuruh masuk. Oh iya. Oh masuk. Oh, Pak Centengnya kayak dukun yang semalam. Lewer, kata gue lewer lu. Lain cerita Emang ini. iya? Dia nonton TV, dia jadi dukun. Dukun apaan? Terus ada yang masuk mualaf. Lewer udah, ini malah cerita. Ih. Ini ngomong-ngomong Pak Centeng, Pak Mandar jam segini, Pak. Dari mana aja baru nyampe? Waduh, mohon maaf juragan telatnya saya datang kemari. Ya. Oh, kemarin anak saya lomba sama nari, 7 hari pengen minta ajarin sama saya. Terus? Makanya telat saya datang kemari. Oh, begitu. Tahu nih dia nih. Tahu nih. Ngomong tanya. cuti seminggu sekarang baru datang. Oh, kalau yang ini mah cacingan kali nih. Perut tergendut. Saya cacingan. Ini ngomong-ngomong juragan makin kecil aja. Udah jangan ngomong lah. Rasa-rasanya punya begini pegel kayaknya mah. TBC. Habis emak saya ngunder mulu. Lo kalau ngomong sembarangan aja lo. Jadi begini juragan. Iya. Memang maaf seribu maaf atas keterlambatan saya menjadi seorang keamanan. Betul. Apakah sekiranya saya tinggal rumah juragan ada yang kehilangan? Nggak ada. Alhamdulillah kagak ada yang Nah. kehilangan. Apaan itu? Itu kemarin itu di belakang ayam satu nggak ada. Dimakan sama lu. Ada BH emak saya no dipakai dia no. Ya, benar. Emang dia. Ini ngomong-ngomong begini Pak Centeng. Iya. Sekarang begini Pak Centeng, Pak Mandor. Anak saya kan apa namanya? Bumbu cabai apa namanya sebuku Iya, buat besok kan udah mau sekolah. Oh, jadi Mau ke pasar. Nyonya mau ke pasar mau belanja. Iya, betul. Saya baru sampai ditugaskan untuk ngawal Nyonya. Iya, kalau masalah ngopi mah sama makan bakso atau Pasar. es teh, Oh, pasar aja. jangan khawatir Nyonya. Iya. Bukan begitu, Teng. Memang ini tanggung jawab kita. Kapan waktu Nyonya mau ke pasar? Sekarang. Ayo rapi-rapi dulu. Iya. Mm-mm. Mana Mas apa? Ariska. Godong, Tas, tas, Sama lakinya mana dia? Ayo kita ke pasar. Berangkas taruh di kempek Mana berangkas. Duit tasnya? gua, duit gua Ambil. di kulkas. Iya, bodoh. Apa sih Maja? Ih, si Adit. Adit makan lu. Kalau udah kagak lu. Mana beruan? Tadi pas dia di belakang gua manggil Adit, Adit begitu. Nah, Aduh, itu dia. udah. Oh, jangan ada yang ketinggalan. Iya, Ayo Nyonya jalan. Ayo. Nanti saya di belakang ngintilin. belakang ya, ayo. Teng, Ayo bang. mengingat kita menjadi seorang keamanan. Betul. Di sini rasa tanggung jawab kita. Ngebelain juragan sampai di mana? Kita kawal, kita punya Kawal, juragan. jangan sampai kecolek. Nah, itu udah kewajiban kita sebagai keamanan. Ayo. Kapan waktu bang? Sekarang? Berangkat. Air sebuyung menyiram lembah. Air sebuyung menyiram lembah. Kembang disiram. Anak-anak, kita yang namanya ditugasin sama Bang Pendot untuk mencari uang. Biar ada gantinya kita enak omongan sama Tuan B. Ayo jalan pelan-pelan sekarang. Tolong air sebuyung menyiram lembah. Jauh nih. Tolong kembang disiram memang separuh hati. Kalau burung memang nona Ada manusia berkelebat. Ayo kita ikuti pelan-pelan. Umpama burung lagi terbang, mau dipijak terlalu tinggi. Pak RT jangkung. Asal kupas sama rohaya. Masih jauh nih. Sekalian. Anak kucing bantu dia. Sudah dilepas di badan saya. Sudah dilepas di badan saya bos Mai. Masihnya masih bawa dirinya. Masih jauh nih ya. Jauh. Ayo. Eh, awas, hati-hati. Jangan sampai juragan kecolok. Ayo jalan. Terima kasih Bapak Irmai. Hati saya bingung bagai Hati-hati. Ada seorang centeng sama mandor berdua. Pelan-pelan kita ini gini. bagai di gula. Sama, mama juga pada pegel ini kaki. Jauh amat mama nih. Bodong. Gamblok gua kayak gendong. Oh. Pada pegel kaki gua tuh pada Papa pegel. gendong papa. Waduh, gua bisa bingung. Gendong sama papa. Papa lu tadi. Nyonya, Ya, pecinta. berhubung ini dikit lagi sampai, Iya. udah tinggal milih mah aman. Iya dah, ntar saya sama si Ono no. Karena saya jauh perjalanan belum ngopi. Pecenteng pokoknya sama Pamador ngopi Iya. aja. Kalau memang ada apa-apa injak bumi 3 Tapi kali. jangan jauh-jauh. Oh tenang, jangan Ntar khawatir. kalau saya ada apa-apa repot saya ngebilanginnya. Tinggal kobel. Oh, telepon. Oh, udah ganti. Kebel. Iya. Iya. Teng, kita ngopi dulu. Nyari perempuan yang cakep. Iya. Pantesan gajinya habis melulu pakai Ya elah. perempuan Nyonya mulu. jangan khawatir. Udah nyonya milih-milih dulu. Apa nong? Saya iti telepon. Ah, apa? Telepon. Ya elah. Itu yang di kobel. Telepon. Ini kalau nggak salah mereknya merek Encesi ya. Ayo kita ngopi. Ya nyonya ya. Ya Jangan saya tinggal dulu. jauh-jauh. Oke tenang aja. Iya. Bedang. Ayo kita pilih-pilih Yuk. tuh. Tuh, Kita masuk ke pasar yuk. Pasar, pasar. Ayo. Kaki gua keinjak sial. Gua belum diituin udah jatuh. Serem-serem amat ini. Bapak lu gua terajak Ada dia yang jatuh malah gua. wanita. Orangnya gede-gede banget tak. Serem-serem. Pok, abang, Iya bang. pada mau kemana? Saya dari rumah mau ke pasar. Oh dari rumah mau ke pasar. Iya. Udah pasti membawa uang. Ya kalau masalah uang mah sedikit mah saya bawa buat belanja beli cabe. Cakep udah. Emang ada apa bang? Pok, Iya. Empo tahu sendiri. Iya. Empo ngeliwatin liwayah saya. Wilayah? Iya wilayah. Eh diem gue jagoan. Gue mau ngomong apa juga terserah gua. Mati lu. Iya tuh galak jasa. Pok, Iya. Empo berhenti berjalan. Batalin niat Empo ke pasar. Harta Empo buat saya. Lah bagaimana saya mau batalin orang saya mau ke pasar mau beli cabe. Anak saya mau beli buku. Udah bilang, saya kagak kasih kalau begitu. Lah emang kenapa nggak dikasih? Sebab ini liwayah saya, Pok. Empo jangan kebanyakan ngebangkang. Ampun bang, ampun. Ampun bang. Jangan bang, ampun bang, saya mau ke pasar bang, bangun bang. Ampun bang, ampun bang. Pecenteng! Lama amat sih pecenteng datangnya. Tuh lihat tuh. Pemain. Mati lu. Ini serudak-seruduk aja tuh si Tata. Satu lagi tuh. Tuh pecenteng tuh. Sobat, Oh iya. sebagai apa lu ngalang-ngalangin Udah pada di kerjaan gua dalam. di sini? Yuk. Ayo, di dalam. Kita ke dalam yuk. Udah. Oh jadi sobat bertanya kepada diri gua. Sebelum sobat bertanya kepada diri gua siapa diri lu? Nih yang disebut si Bolo. Oh bolong. Bolong? Ya, Lu tahu? Yang lu injak-injak, yang lu banting-banting gua punya majikan. Oh, jadi itu majikan lu. Oh jelas. Berarti lu seorang keamanan di sini. Enggak salah. Keamanan. Kenapa? Hilang matinya di bebalean gua bikin nyender. Ah, apa kata dia? Keamanan matinya di bebalean. Udah mendingan lu pada minggir. Hei bolong, Ya. antara lu bertiga. Gua rasa turunan jablay. Masalahnya kencingnya jauh. Eh sobat, Hei, siapa lu punya nama? oh si bongkar. Bongkar? Duduk menjadi seorang keamanan. Oh yang gue injek-injek majikan lu. Oh jelas. Bongkar. Kenapa? Sekarang begini. Bagaimana? Tunggu di persimpangan 2. Persimpangan 3. Oh, Lu hasil kita bagi rata. waduh. Iya. Siapa nama lu? Si Bunder Bunder. enggak 2 enggak 3. Lu jangan suka ngajarin gua yang enggak-enggak. Maksud lo? Karena gua hidup rumah tangga dari gua nggak punya bini sampai gua punya anak boleh mencari hasil keringet gua. Oh. Daripada lu ngerampok mendingan lu insaf lu nyari kerjaan sama RT MAI, Iya. RT panjang, siapa tahu butuh jadi tukang sapu. Waduh, sial. Kenapa? Masa iya gua nyoren golok bobo sapu kosrek aja. Lu insaf. Gua malu sama Bang Jali. Oh. Di sini ada Bang Jali dari Poris. Merasa malu. Sekarang mundur 12 pal bongkar dari Udah hadapan nggak si bakal Bundar. bisa mundur. Tetap bertahan. Jelas. Makan nasi jadi kentut, sial. Dadah. Lu ngemaluin tang turunan, tolol. Itu apa itu? Error musiknya mah. Mundur! Woi. Udah, oh. Yaelah, romannya ya anak, aduh. Sial. Napas gue Senin Kemis, dadah. Anak-anak. Iya, Bang. Wah, duit kita udah hasil. Udah dapet. Biar bagaimana kita setor sama Bang Bek. Ah, biar buat malu-malu. nutupin Betul. yang namanya Emak Nur. Mau lu kena marah lagi. Jangan, Bang. Ayo lu kuntel sekarang. Saya beresin, Bang. Beresin. Ayo kita berangkat lagi ke Tuan Bek. Si Joni sebutannya, Tanjakan Bogor tempat tinggalnya. Mengingatan si Joni, belasan tahun hidup jago, kedot, nggak ada duanya. Ah, baik ini hari. Sebelum berangkat mau tes uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Tunggu. Romana kupu-kupu banyak bener ini. Sup. Ada apa, Sup? Lu datang-datang menjatuhkan air mata, Sup. Kenapa, Sup? Ada apa, Tom? Jadi begini, Datang nyampe-nyampe ke tempat encing lu menjatuhkan air mata. Di rumah, Cang, ada. Hah? Di rumah, Cang. Di rumah kenapa? Orang tua saya, Cang, digebukin, Cang. Sama siapa, Sup? Sama antek-anteknya tuan tanah, Cing. Orang tua lu sampai dibanting-banting? Iya, Cing. Sama antek-antek tuan tanah? Iya, betul. Waduh. Ini begini, Sup. Gimana, Cing? Lu mau balas dendam sama antek-antek company? Iya, Cing. Rasa sakit hati saya, Cing. Iya. Ngeliat orang tua saya diinjak-injak, Cing. Ini begini, Sup. Gimana? Gua juga sebagai encing lu nggak bakal gua tinggal diam. Ini hari gua mau ajak lu mandi ke sumur keramat, Sup. Waduh. Kapan hari kita berangkat? Sekarang, Sup. Ayo, gua pengen buktiin sakit hatinya lu sama orang company. Ayo, Cing. Ayo, Sup. Jalan. Apa, Cing? Sup. Jangan berisik, Sup. Ini yang dikatakan sumur keramat. Ini hari, ayo lu mau gua ajak ke dalam. Ayo, Cing. Lu gua mau rendem. Ayo. Ayo. Thank you. Waduh, Cing. Iya, Sup. Rasa-rasanya badan saya sudah enak, Cing. Oh, jadi Usup sudah selesai mandi, Sup. Udah, Cing. Ini begini, Sup. Bagaimana, Cing? Yang namanya Usup punya rasa sakit hati, Iya, mau Cing. ngebela orang tua. Sup, Iya, Cing. Encing bakal anterin. Lu cari siapa yang berani siksa orang tua lu, Sup. Ayo, Cing, jangan pakai lama, Cing. Ayo. Ayo kita berangkat, Cing. Anak-anak. Ini begini. Iya, Bang. Gua juga amat tidur rasanya kagak enak. Nggak nyaman. Sebab gua kepikiran sama anaknya si Nur yang kita kabukin, yang kita hancurin. Yang kita seksa. Wah, gua selempang dia membalas dendam. Sekarang begini, ayo kita jalan pelan-pelan biar jejak kita kagak ada yang mengetahuinya. Ayo. Ayo kita cari, Sup. Layang-layang terbang melayang, dia jatuh di kongsi di gambar wayang. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi bergambar wayang. Ya layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi bergambar wayang. Kalau siapa bilang ya, siapa bilang tidak disayang. Ya anak satu semata wayang, Waduh, jauh juga perjalanan kita, sial. Gua capek rasanya. Iya. Dadah. Ngap ini jalan ini. Gua takutnya tuh anak lapor ke sektor. Ah. Lu tahu sektor? Emang itu yang kita takutin, Bang. Nah, ntar lu digrogol. Waduh. Iya. Udah, kita ngejauh aja dari ini kampung. Ngejauh. Kita lari pergi ke daerah Marunda. Ayo. Ini dia orangnya. Ini dia orangnya kagak salah, Cing. Bung. Ada apa lu ganggu gua punya perjalanan? Jadi gua merasa terganggu lu punya perjalanan. Wah, udah jelas. Udah jelas gua ganggu dan gua pegat. Wah, emang apa? Hah? Asal lu tahu. Cup, mari. Lu kenal sama anak muda ini? Waduh, anaknya si Nur ini mah. Soalnya itemnya sama. Kagak salah dia anak. Kenal? Kenal gua. Hah? Kenal? Udah pasti kenal. Nah, udah pasti kenal katanya sih. Iya. Salah kancing. Iya. Lu ada apa? Sobat, Iya. lu tahu sendiri. Lu minta upeti sama empok gua. Oh, itu poli yang gue injak-injak. Buset. Tadinya gue nginjak-nginjak 4 jadi 6. Jangan khawatir lu sama gua. Tong. Ayo. Memang udah aturannya seperti itu. Kalau orang kagak punya uang harus bayar sama gua. Oh, jadi orang kagak punya uang harus bayar. Udah jelas karena gua perintah. Lu membela company. Bukan ngebela company, gua mah tibang orang kerja. Gua ngerti lu orang kerja. Iya. Tapi jangan sampai empok gua dan anak-anak sampai susah. Oh, jadi lu kagak seneng hati. Nih yang bakal lu tanding-tanding gua. Gunung jatuh di tanah. Guna ada sama yang mana? Si tolol, kata gua makan nasi jadi kentut. Lah ngadu dari sore kalah mulu. Lah gua capek dirian. Dah. Udah begitu. Minggir lo. Ini hari gua bikin 2 ambak-ambakan darah dia cepete. Ada apa? Udah lebih baik lu ikut gua. Oh, pantangan gua. Ikut gua lu serahin diri sama gua orang mental baja. Gua orang bukan mental tempe lu tahu. Oh, jadi lu kagak mau? Udah jelas. Tetep. Kokoh gua pendirian gua. Tetep Mata wayang. Sayang anaklah satu semata wayang. Yaelah, sial amat lo. 2 anak buah gua tumbang. Ilokan gua ini yang gagah kayak Arjuna tumbang juga. Gua malu sama Bang Jali. Sama RT Panjang, RT Mai. Ya, yang begini mah biar saya, Cing. Oh, lu yang mau ngelawan gua. Penasaran. Masih penasaran, Kalau Cing. memang Usup masih penasaran, hayang dilihatin. Ayo, kalau yang pun ayo. Baru ini di panggung ada sembelih babi. Ini dia harus telanjang. Bagaimana kita bawa penjagalan? Ayo, gua potong lu. Emang gua babi cipete. Ayo kita serahin demi ke wajib. Ayo. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umurku panjang boleh kembang jaya ditanggap lagi. Baiklah para hadirin, begitulah tadi cerita yang berjudul Usup Jago Bacok dari Muara Gembong. Cerita ini tamat, kami berhenti dengan segala hormat. Tuan rumah selamat panjang, selamat akhir kata. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai bertemu di tanggal 29 di kawasan Pedongkelan. Terima kasih.